Señor Rhuggenaath a hasi anunsio di vários punto ku ta atendiendo, entre otro pa atendé ku salario haltu i tambe pa hendenan ku ke baha for di 60 plus. Tin un skema, algu kaba pone ku ke realisá esakinan? Danki, Lisandra. Señor Promé Minister. Bon, e parti mi por bisa ku tur siguransa i kisas un beki mi kolega Kenneth por duna mas informashon riba esaki, ku ta trata salarionan di entidatnan di gobièrnu, entre otro kompanianan di gobièrnu. Esaki tin un proposishon kla ku a kana su trayekto di konseho kaba. Nos ta spera ku den próksimo dianan aki nos por tuma un desishon riba esaki pa e drenta na vigor, e keda, bo bisa, implementá den e luna di mei aki. Pa lokual ta e VVU, ku ta e parti, e pakete ku nos ta ofresé pa boluntariamente ámtenarnan por baha ku penshun mas trimpan, despues ku a subi e edat na 65. E lei aki ta kla, el a bai pa konseho, bo bisa, ku urgensha na SER pa e sigui su kaminda, pa asina ei nos por trata esaki, òf parlamento por trata esaki, pa nos por ofresé e pakete aki, kaminda boluntariamente esnan ku nos trahadónan públiko ku ke baha ku penshun por baha ku penshun. Naturalmente esaki lo tin un impakto tambe positivo pa lokual ta nos presupuesto i pues nos ta e dos trayektonan ei en todo kaso ta kla prepará, nan tin ku pasa nan pasonan pa bo por bisa nan por wòrdu, nan por drenta na vigor.